Joshua a lian 21. Levi mite khuapite. Tua ciangin siampi Eleazar le Nun tapa Joshua le Israel minam beh lutangte kiangah Levi beh lutangte hong pai uh hi. Amaute in Kanaan gam sung Shiloh munah ten nadingin khuapi le ka ganhingte uh adingin a lononate tawh kote hong kipiak ding Moses tungtawnin Topa in thu pia zo hi, ci-in amaute kiangah a gen uh hi. Tua ahi ciangin Topa thupiakna tawh Israel mite in amau luah sung panin Levi mite tungah a nuai-a khuapite le lonona gamte a pia uh hi. Kohath behte adingin aisan hong tung hi. Tua ahi ciangin siampi Aaron suan le khak ahi Levi mite in Judah, Simeon le Benjamin minamte tung panin aisanna tawh khuapi 13 ngah uh hi. Tua ciangin a om lai Kohath mite in Ephraim minam, Dan minam le Manasseh minam a langte tung panin aisanna tawh khuapi 10 ngah uh hi. Gershon mite in Issakhar minam, Asher minam, Naphtali minam le Bashan gam sunga om Manasseh minam a langte tung panin aisanna tawh khuapi 13 ngah uh hi. Merari mite in a beh uh tawh kizui-in Reuben minam, Gad minam le Zebulun minamte tung panin khuapi 12 ngah uh hi. Topa in Moses tungtawnin a thupiak bangin hih khuapite le a lonona gamte Israel mite in aisanna tawh Levi mite tungah a pia uh hi. Judah minam le Simeon minam sung panin amaute in a nuai-a min kigen khuapite pia uh a, Levi mite ahi Kohath beh sung panin Aaron suan le khakte tungah tung hi. Amaute tungah a aikia masa ahih man hi. Amaute in Judah mualtung gam Kiriath Arba, Arba pen Anak pa Hebron a cihna, a kima lonona gam tawh amau tungah pia uh hi. Ahi hangin tua khuapi lote le a khuaneute pen Jefuneh tapa Kaleb tungah a neih dingin kipia khin hi. Amaute in siampi Aaron suan le khakte tungah mithatte bukna khuapi Hebron a lonona gamte tawh, Libnah a lonona gamte tawh, Jattir a lonona gamte tawh, Eshtemoa a lonona gamte tawh, Holon a lonona gamte tawh, Debir a lonona gamte tawh, An a lonona gamte tawh, Juttah a lonona gamte tawh le Beth-shemesh a lonona gamte tawh, hih minam nihte sung panin khuapi kua a pia uh hi. Tua ciangin Benjamin minam panin Gibeon a lonona gamte tawh, Geba a lonona gamte tawh, Anathoth a lonona gamte tawh le Almon a lonona gamte tawh khuapi li a pia uh hi. Siampi Aaron suan le khakte khuapite a vekpi-in khuapi 33 a lonona gamte tawh ahi hi. Levi mite sung panin Kohath beh ahi a om lai Kohath mite tungah a kipia khuapite pen Ephraim minamte a sung pan ahi hi. Ephraim mualtung gama om khuapite sung panin mithatte ading Shekhem a lonona gamte tawh, Gezer a lonona gamte tawh, Kibzaim a lonona gamte tawh le Beth-horon a lonona gamte tawh khuapi li amaute tungah kipia hi. Tua ciangin Dan minam sung panin Eltekeh a lonona gamte tawh, Gibbethon a lonona gamte tawh, Aijalon a lonona gamte tawh le Gath-rimmon a lonona gamte tawh khuapi li kipia hi. Tua ciangin Manasseh minam a langte sung panin Taanah a lonona gamte tawh le Gath-rimmon a lonona gamte tawh khuapi nih kipia hi. Kohath mi a om lai behte khuapite a vekpi-in a lonona gamte tawh khuapi 10 ahi hi. Tua ciangin Levi beh sunga om Gershon mite tungah Manasseh minam a langte a sung panin Bashan gam sunga om khuapite sung panin mithatte adingin bukna khuapi Golan a lonona gamte tawh le Beeshtera a lonona gamte tawh khuapi nih kipia hi. Tua ciangin Issakhar minam sung panin Debira a lonona gamte tawh, Jarmuth a lonona gamte tawh le En-gannim a lonona gamte tawh khuapi li kipia hi. Tua ciangin Asher minam sung panin Mishal a lonona gamte tawh, Abdon a lonona gamte tawh, Helkath a lonona gamte tawh le Rehob a lonona gamte tawh khuapi li kipia hi. Tua ciangin Naphtali minam sung panin Galilee gam sunga om khuapite sung panin mi thatte adingin bukna khuapi Kedesh a lonona gamte tawh, Hammon Dor a lonona gamte tawh le Katan a lonona gamte tawh khuapi thum kipia hi. Gershon mite beh tuamtuamte khuapite a vekpi-in a lonona gamte tawh khuapi 13 ahi hi. Tua ciangin Levi mi a om lai Merari behte tungah Zebulun minam sung panin Kokneam a lonona gamte tawh, Kartan a lonona gamte tawh, Dimna a lonona gamte tawh le Nahalal a lonona gamte tawh khuapi li kipia hi. Tua ciangin Reuben minam sung panin Jahath a lonona gamte tawh, Kedemoth a lonona gamte tawh le Mephaath a lonona gamte tawh khuapi li kipia hi. Tua ciangin Gad minam sung panin Gilead gam sunga om khuapite sung panin mi thatte ading bukna khuapi Ramoth a lonona gamte tawh, Mahanaim a lonona gamte tawh, Heshbon a lonona gamte tawh le Jazer a lonona gamte tawh a vekpi-in khuapi li kipia hi. Levi beh a om lai ahi Merari beh tuamtuamte ading khuapi a kipia a vekpi-in 12 ahi hi. Israel mite neihsa lakah Levi mite khuapi a vekpi-in a lonona gamte tawh khuapi 18 ahi hi. Hih khuapite in a kim ciatah lonona gam nei ciat a, hih khuapi khempeuh tua bang ahi hi. Israel in leitang ngah. Tua bangin Topa in amau pu le pate tungah piak dingin a kiciam leitang khempeuh Israel tungah pia a, amaute in a ngah khit uh ciangin tua lai-ah a teng uh hi. Tua ciangin a pu a pate uh tungah a ciamsa bangin Topa in amaute tungah na khempeuh ah tawlngakna a pia hi. Topa in a galte khempeuh uh amau khut sungah pia ahih manin a galte uh khat bekin zong amaute nang zo lo hi. Topa in Israel mite tungah a ciamsa thu hoih khempeuh khat zong a mawkna om lo a, a vekpi-in tangtung kim hi.